Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. NDP Frank Tumpale Mwene Fumbo Ntesa Njala Dr. Chiko Lisimba Mpokosa Boma Aliaji konanu Aliaji konanu Adiole tabore Manafungo nanu Ali manafungo nanu Zikomo ndifuna ndipeleke ulemu kwa president atu Frank Tumpale Mwene Fumbo ndi National Executive Committee yonse imene ili pamalo pano. Ndifuna ndithokoze kupeleka ulemu kwa ma shadow councillors ndi ma MP ena onse amene achokera ma district ena ndi ena osiyana akuthyolo akuneno komanso ochokera kuzomba Ntonya kuzomba Malosa tili nawo ma ward councillors. Ndingofuna ndiwafunse ma ward councillors azomba Malosa tabwerani apa azomba Malosa kuti pena anthu angathe kumaona ngati kuti tilibe ma ward councillors azomba Malosa. Tabwerani pano pandi pa home ground kuno ndekwathu kuno kulibe nsomuzi wina. Tabwerani Manafungo nanu mukuona makansala athu ma ward councillor athu mukuona ndi amene watu ma ward councillor. Kuzomba Malosa kuli ma ward awiri, Namingazi ward ndi Lifani ward. Namingazi ward, Lifani ward. Ampepo awa Asiles. Sibas abaso apangamake ifeyo timu ya anthu atatu angamake palibe kumaka papa palibe kumaka. Zikomo kakhalani pansi. Amayi ndi abambo, ine ndifuna ndithokoze a senior group chopi amene lero palibe koma wayimirirawo alipo. Ndili nawo mafumu anga mafumu awo azaza uko mwaona kuli mafumu 32 onse ochokera mwachopi pano. Palibe mfumu imene ya Jomba, aliyense alipo pamene paja. Ine ndifuna ndikuwuzeni kuti kuzomba Malosa kuno ndi kwathu kobadwira. Kumukapita ku St. Luke's ku Malosa mukafunefune malekodi mukapeza kuti ine nabadwira Kongo kuzomba Malosa ku St. Luke's chipatala. Amayi anga alipo mpano, Mayi Simba muli pati? Mulipo mpano? Eya, Mayi Simba amenewo ndiye mayi anga. Amenewo ndi Mayi Simba. Ti anthu mwina ena sakuzwa. Amayi tanyamukani mubwere apa mpando akupatseni mayi. Aliaji konanu uzinyadira kuti mayi ako alipo ndipo ali ndi moyo, si choncho? Ineyo ndimanyadira kuti amayi anga alipo ndipo awa ali ndi moyo, ndi amenewa Mayi Simba. Ndifuna kungonena mfundo imodzi chifukwa chokuti ndipaseni mpata ndiyankhule azimayi ndi azibambo. Ndikuthokozani chifukwa chokuti munthu wanyamuka ndikukakhala ku dziko la azungu zaka zingapo izo sizitanthauza kuti iweyo kunoko si kwanu iyayi. Kuno ndi kwathu kobadwira
kulibenso muzi wina umene ndimaudziwa dziko lonse lapansi loposa Zomba Malosa. Ine nditabwera ndi zaka zambirimbiri ndakhala ndikukhala ku dziko la chilendo, koma chaka chilichonse miyezi katatu ndimakhala ndikubwera kunoko kuti ku Zomba Malosa, ndipo ndimakhala nawo konkuja, ndimakhala konkuja ku Malosa. Nyumba yathu mukuidziwa ku Zomba Malosa. Ndifuna ndinene mfundo imodzi kunena kuti ineyo okhala konkuno, zinthu zomwe zikuchitika ku Malosa kuno, zimenezo ndi zimene zandipangisa ine kuti anthu akunoko inu mukusowa chithandizo, mukusowa munthu wokuti akakuyankhulireni zovuta zimene mukuziona kunoko ku Zomba Malosa. Ndinawapita kukawafusa kuti chifukwa chani Zomba Malosa ilibe fetereza. Pa shopo apo pa Songani panalibe fetereza. Nthawi imene aliyense akufunafuna fetereza, ndinapita ku ofesi konko kukawafusa, inu fetereza simukupitisa ku Songani chifukwa chachani? Fetereza sakufika kuno, anthu alinawo makuponi, koma makuponi mumuli fetereza? Ayitu anthu sanalandire fetereza. Makuponi akutani akuolera nyumba kutele kumfunaso muyambeso kulembanaso maina kumalembanaso maina. Fetereza wina uja musanalandire mulembaneso maina ena. Kodi chinyengocho mukumpangira ndani? Ife anthu amene tili anthu ozindikira sitingalole kuti anthu azichitidwa chinyengo ife tikuona. Fetereza asike mtengo, anthu azitha kukwanisa kutani kugula. Kuno ku Zomba Malosa chitukuko, ineyo misewu chikhalireni zaka 5, 10, 15 sindinaone chigredala chikuyenda misewu ya Zomba Malosa. Ine ndikunena kuti izi ndi zachitukuko, zimene tikufuna tipange kuno ndi zachitukuko. Ngati inuyo mumafuna 5,000 or 2,000 nthumba, zimenezo ndi ntchito zachifundo. Ntchito zachifundo sitingaziwerengere ngati ntchito zachitukuko. Timvetsetsane amayi ndi abambo. Inu mukalandira coffin yokuthandizani pa maliro, kulandira bokosi lokuthandizani pa maliro, zindikirani kuti zimenezo ndi ntchito zachifundo osati ntchito za chitukuko. Ine ku Zomba Malosa kuno ndikufuna chitukuko osati ntchito zachifundo iyayi. Ntchito zachifundo wina aliyense angathe kutani kugwira. Kodi inu munaonako kuti kumene analephera kuyika maliro chifukwa kuti kulibe bokosi? Ine ndikunena kuti kuno ku Zomba Malosa kuno tikufuna chitukuko, tikufuna zinthu zooneka ndi maso. Anthu aphunzire sukulu, alembe mayeso. Kuphunzira sukulu ndi kulephera kulipira mayeso kuti ulembe ndi nzeru. Ife tufuna kuti anthu akapita ku sukulu akakaphunzira azitha kukwanisa kulipira mayeso aja ndi kuwalemba. Komanso tikufuna kuti anthu ophunzirawo azipeza ntchito, komanso azitha kugwira ntchito zina zotakataka iwonso nkumalemba azinzawo ntchito. Pa 12 January kuno munaona tinabweresa chimanga. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kuti kodi pa zaka zonsezi amene ndinatenga kuti abwerese chimanga kuno aja ndiyakunja amene aja ndiyakonkuno ku Malawi. Ndiye ngati munthu afuna kukuthandizani chifukwa chiyani sanakatenge zaka zonsezi? Anthu kunoko matalala anabola chani malata. Cyclone Freddy anagwesa chani nyumba. Kodi anthu othandiza ali kuti panopa azikuwuzani kuti atha kukuthandizani? Pano mukhale anthu anzeru ozindikira. Siyanisani ntchito zachifundo ndi ntchito zachitukuko. Ife Zomba Malosa uno
akubwerera mbuyo sakupita chisogolo. Ndi ana achinyamata angati amene asiriza sukulu ali m'makomomu akungokhala kusowa zochita. Nanga chifukwa chani pomwe izi zinthu zotheka kuti ife titha kupanga zinthu zoti zithandize achinyamata? Ndikuwuzeni achinyamata, konzekani, chifukwa panopa sitimalolanso achinyamata okhala manjalende. Tikufuna achinyamata azigwira ntchito. Inu kumbanda kumalosa kunoko watani wakula anthu paka na chimanga tizikagadira munda kuopa kuti azatikololera ife tikugona. Amakolola kutele tichinakolole. Chifukwa umbanda ukupangika chifukwa chokuti anthu akusowa zochita. Nde ife tikunena kuti achinyamata asamangokhala, atsikana asamangokhala. Ine zaka 20 ndikupereka ukadaulo kumaiko anzathu uko, ku Nigeria uko, ku South Sudan uko, kuwathandiza kuti achinyamatawo azichita bwino. Ndingalephere kupanga zomwezo kumalosa kuno? Inetu nditabwera ndinayang'ana zipani. Ndiye anandiuza kuli chipani ichi. Koma ine nanena kuti ineyo ndilibe milandu ndi anthu. Ndikufuna chipani chopandaso milandu ndi anthu. Ndiye mukandifusa chifukwa chani ndinabweresha National Development Party kunoko kuzomba malosa. Ndi chifukwa chokuti ndikuziwa kuti mtsogoleri wake atakhala mboma zaka zambirimbiri zopitirira 20 sanabekolo wa Mtambala. Ineso sindine wakuba iyayi. Nde ineyo ndikufuna kumagwira ntchito ndi anthu ogwirizana ndi zimene ine ndimaganizira. Amayi ndi abambo, kunja kuno njalayo ndiye mukuiona. Koma ifeyo tili nayo plani yakuti feteleza yasika mtengo. Chifukwa feteleza itifuna tizingompanga kumalayi konkuno. Akutuuza kuti forex ikuvuta eti. Komanso tikutengaso ndalama yomweyo kukagula feteleza. Ife tikampanga forex, tikapanga feteleza kumalayi konkuno. Forex so tifunaso forex. Ayi, tizingopanga feteleza kumalayi konkuno. Zimenezi ndizotheka. Inu yomuyang'ane ife. Zimene tikunena zizitheka kumalayi kuno. Feteleza tizithira opangidwa kumalayi konkuno. Amayi ndi abambo, ndifunaso ndikuwuzeni chinthu china chimene inu mwene akuziwa kuzomba malosa kuno. Tanena kuti azimayi ndi amene alembesa kwambiri dziko lonse la Malawi lino kuti akavote. Ndiye azimayi ndi ifeso amene tikuyimiranso kwambiri kuzomba malosa kuno. Mashado achizimayi ambirimbiri ambwe. Ndiye ndikuwuzeni kuti muyang'ane bwino, muzisankha ndikolite. Chipani chathu chinayamba chaka chatha March. Kufika March chaka chino chaka chimodzi ndi miyezi. Koma ife sitikudandaula kuti tinayamba chaka chatha. Timaziwa kuti malonda olo ali ayalidwe mochedwa pansika. Koma malondawo akakhala bwino amatani? Amagulidwa. Ife chipani chathu chinayamba kaliposa chedwa. Zipani zina sitikuzidandaula iyayi. Tikuziwa kuti chipani chathu ichi chigulidwa ndi chipani cha quality, chipani chabwino. Chipani chathu tikunena kuti zitukuko zikhale zofanana mu dziko lino la Malawi. Mwaona kumalawi kuzomba kuno achosapo kale chani prison headquarters yapita kuti Lilongwe. Achosaso ma headquarters ambirimbiri. Akuchosa ma headquarters, akuchosa ma headquarters. Ife tukunena kuti ma headquarters abwelele kuno kuzomba. Akuzomba asikhala akuzomba konkuno. Au koso asikhala kuti akomweko. Anthu sitingapange kuti ziko lingokhala pamozi pokha pamene pakuchita bwino. Ziko lizikhala lochita bwino kuyambira kukalonga kukafika ku Nsanje. Ndiye mukafuna kuti muone
chipani chimene chingakuthandizeni kuti chigawe chitukuko bwino ndiye musankhe chipani cha national development. Chipani ichi tifunika kuti kumpoto kutukuke, pakati patukuke, kumawa kutukuke, kumwera kutukuke, pasamaoneke kuti ena ake ndi oposa amalawi anzawo. Alipo Malawi oposa Malawi nzake? Tose ndife amalawi, tose tiyenera kumalandira chitukuko moyenerera ngati amalawi. Osati ena azioneka kuti ndiye ochita bwino kuposera amalawi ena. Kungomva kuti alowa mchipani, alowa mboma, basi ifende kuti tose mtundu wathu udya bwino. Iyayi, National Development Party, a president athu ndi akumpoto awa. Ine ndine deputy wa chipani chimenechi cha National Development wakuno kummawa. Izi zikupaseni inuyo muganizepo. Ineyo ndinazo mphamvu, executive powers mu chipani cha National Development. Zikutanthauza kuti chipani cha National Development si chakumpoto kokha, ndi chakunonso ifeyo kuno ndi chathu ichichi. Chifukwa chipani ichi chinayamba chaka chatha, ifeso tili mumomo chaka chatha momwemo, tose tikukulira limodzi. Ndiye takauzeni anzanuwo, takauzeni enawo amene amadera nkhawawo kuti ife a National Development tinabwera kuzakhala. Amayi ndi abambo, sindifuna kukutayirani nthawi, koma ndifuna ndikupaseni mpata yokuti muwamvere a president athu amene atakhale a president come pakangofika pa 16 September 2025. Honorable, Right Honorable Frank Tumpale Mwene Fumbo Ziko. Zikoma kwambiri. Zona chipani chanu chimenechi si chipani cha Mwene Fumbo iyayi. Ndiyeno tiyentimike chala chathu ichi mwamba uko konse. Ndadandala kwambiri akuluakulu mandikhalira kumbuyo sindikutakuonani. Ndabwerera inu ukunso chimozimozi makamphindi kakang'ono kokha ndikupempheni mubwere kutsogolo kuno. Chifukwa mwambo umenewa uli pa television. Dziko lonse la Malawi likukuonani kuchokera ku Chitipa mpaka na ku Nsanje asukulikhani basi. Mutangobwera pang'ono pokha, please jonde. Ndizilimba mtima ndikamalankhula, fa mandilandira bwino kwambiri kuno. Tipatsane moni wa NDP. NDP! NDP kutsogoza Malawi. NDP kukonda Malawi. Ndipereke ulemu kwa mfumu Achopi komanso ndi mafumu nonse 42 mwabwera amene mwabwera kuzalemekeza msonkhano umenewu. Ndiperekenso ulemu kwa a deputy president a chipani cha National Development komanso a president a vice aku Eastern and Southern region Bambo Joseph Pakamwa, a treasurer General Mai Nkosi, komanso a national women director Mama Paulina Banda, Mai Kunga, motamangira nthawi ndikuti tonse amene tabwera pano tilandire ulemu wathu. Choyamba ndikuti moni nonse. Chachiwiri ndithokoze kwambiri kubwera kwanu mwaunyinji ngati umenewu. Menanenera nzanga chipani chikukhala kuti nachonso chatha zaka 40. Koma ndi chipani chomwe chakukhala chaka ndi miyezi ingapo chikhazikitsireni. Ndisanapitirire ine ndikuthokozeni kwambiri fa mwabwera pano makolo athu. Panali kusokonekera kwa information ife eni yake amsonkhano a National Development
tinazagwada kwa mafumu kuti tikufuna tizawapatse moni wanthu milungu iwiri yapitayi, ndipo mafumu ndikumva kuti bwalo lino ndi la mafumu, si la sukulu, si la boma, koma ndi bwalo la chitukuko chomwe mafumu amapangirapo. Ndiyeno chipani kuzera mwa a deputy president anazagwada ndipo munawavomereza kuti auze na mwene fumbo abwere azacheze ndi anthu kuno. Komanso tinalemba makalata ku polisi ndi kwa DC, zonse zinali zotheka. Tinayamba ndondomeko yopanga buku nsanja ndi ma television, tinalipira zonse bwinobwino ku Times kunena kuti msonkhano wathu ukhale pa 8 kunena mawa 8 June. Chinatidabwisa anayamba ndi a Times akuti yayi booking yanu zasintha chifukwa choti a vice president a Dr. Usi akuti akubwera. Kwambira litiso nde ndinawafunsa a national deputy president omwe akhale aphungu anu kuno kuti kodi inu simatsatire ndondomeko. Zonse tinakonza ndipo mafumu anativomereza, akudabwa akuti Ausi akubwera kuno. Atandiyankha zimenezo nayimbira foni a Dr. Usi, inu a vice president mwatani kodi? Ifetu bwalo lija talibuka, tinayenda ndondomeko yonse ya mafumu ndikonse kwa DC kuti pa 8 June tukapanga msonkhano ku ordinary. Ayi musifusana komweko ndi a Times iwo. A vice president amenewo dati Dr. Usi ndinu anzanga musatero iyayi. Inu ndine ndife pa ubale bwanji mpungwe umenewo. Ayi ndiponso ma television ndalipira onse. Dati koma Dr. Usi angasinthe chonchi anzanga. Ndinanena kuti ndikupatsani ulemu, tengani ma television onse, bwalolo ndakupatsani, ifeyo titsike inu mukwere. Ndinauza a deputy president kuti auze ndi mafumu ngati angati lole tibwere pa 7 lero. Ndinapempha Times, ndikuziwa kuti inu simungalimbane ndi a vice president mwachepa inu. Inenso ndachepa mwene fumbo. Bwanji tipange msonkhano pa 7 ndi umenewu. Koma ndikuzindikira kuti anthu ambiri anamva tsiku la pa 8 June pomwe ndi mawa. Nde akuti Ausi wakubwera mawa, koma ndikumvetsedwa kuti asinthaso sabwera mawalo. Dati kukhala ndi choncho. Kodi pamalawi pano tikhala choncho? Akakhale zili choncho ndikuyamikireni kwambiri makolo, mwabwera mu nyinji wanu. Tiyeni ife tione chitsogolo, tione umodzi wathu ngati mtundu wa Malawi. Tisasankhane iyayi, kunyozana iyayi. Ife chipani cha NDP tikufuna umodzi, tikufuna mtendere. Ndisinalowe mu mfundo zanga, ndingolankhula pang'ono zomwe alankhula a vice president Eastern Region. Ife sitikufuna kumalankhula za zipani zina in a negative way. No. Ine ndinakhalapo membala wa chipani cha PP makolo wanga, ndipo mukuziwa kuti kuno ndimayenda kwambiri nthawi imene Her Excellency Joyce Banda anali phungu wa dera lino. Tinagwirana limodzi bwino ntchito za chitukuko pamene ine ndinatenga alimi oposa 30 kuno kuzomba malosa kuzera mwa Her Excellency nthawi imeneyo ali MP adera lino. Ndimalimbikisa ndili Minister of Irrigation, ndimafuna kuti anthu alimi azigawana nzeru za malimidwe. Nde ine ndi Mai Joyce Banda tinagwirizana bwino kwambiri pa nkhani imeneyi. Natenga anthu mpaka na ukaronga kuti akaone mmene anzawo amalimira mpunga. Mwina ena ayo ali pagulu lathu lomwelo. That was 2008 2009 tinapanga zimenezo. Komanso ife chipani cha NDP ndi chipani cha PP tili pa ubale wabwino kwambiri. Ine ndi Mai Joyce Banda tili pa ubale wabwino kwambiri ndi zipani zina zambiri zomwe zakhazikisidwa.
choncho tikafika pamalo tiye tisayankhule zina zokha ngati kusokoneza maubale. Ine ndi my Joyce Banda, Her Excellency amene ali a president a chipani cha PP komanso former president of the republic, tili pa ubale wabwino kwambiri. Ine a deputy president tonse mchipani mmenemo tili bwino kwambiri. Ndinafuna nditsindike pa nkhani imeneyo, ndipo ndikupempheni inu a chipani cha NDP, mukaona DPP ndi abale anu a Ford, a UDF, a UTM, PP, Freedom Party, chipani cha Prophet Mbewe, a Katsonga, ndiye amene ali ndi zipani zopambana atsogoleri. Khalani naoni ubwino, ndife amodzi, ndife amalawi. Mavuto awo ndi mavuto a ife ndiofanana. Tiye tigwirane manja tithetse mavuto amenewa kuti dziko la Malawi litsogole lipite patsogolo. Ndikuyamikeni kwambiri a deputy president, komanso ndikugwada maondo anga mafumu makolo nonse kuno kuzomba malosa. Zikomo kwambiri povomereza kuti mayi Dr. Chikondi Lisimba Mpokosa ndigwire nawo limodzi ntchito. Dr. Mpokosa si munthu wamba, pepani ndilankhule zimenezi. Dziko lizinyadira anthu ache, makamaka amene abvyola mulingo, makamaka nkhani ya maphunziro ndi chizindikitso, komanso makamaka pamene munthuyo akhale wamayi. Dr. Mpokosa degree yawo ya udokotala sija timangopasidwa ngati yangayi. Ine anga ndangondipasa kuti iye amwene fumbo mukoneka bwino ndinu akuda bwino, tikupasire ndi udokotala amenewo. Awa analowa mkalasi ndi munthu wophunzira kwambiri, ndiponso muzindikira chinyamata kunena kuti makamakaso atsikana kuti ndi aphunzisidwa amasamu osati a history yayi, osati a geography, mathematics, mathematician, she's a scientist. Maiwa aphunzisa kuno ku Malawi, maiko ena mu Africa, komanso ku Ulaya ndi ku America kuphunzisa anthu masamu. Ndi munthu wozama kwambiri pa nkhani ya maphunziro. Choncho iwowa ndikukhala deputy president wa chipani cha NDP ndi mwayi wapadera waukulu kwambiri, komanso mdalitso ku chipani chathu, kusonyeza kuti chipani chimenechi chiziyenda ndi nzeru zozama. Ndikuti zikomo kwambiri. Komanso ndikupangeni congratulate inu nonse, ndikuthokozeni nonse kuno kuzomba malosa kuti nthawi yachitukuko tsopano yafika, pokhala ndi mayi wophunzira ngati ameneyo, amene wasiya zinthu zake nyumba zabwino ku England chifukwa akhala ku Oxford, amakhala ku dera la Oxford ku England kwa zaka 20 kugwira ntchito mabungwe a dziko lonse lapansi pano. Kusiya zimenezi chakuti ndikawathandize makolo achinyamata kuti nawonso apite patsogolo. Chitengereni kuti nchamwayi nthawi zambiri tikumathamangira makobiri, amayi ndi abambo makobiri sa panga solve ma problems onse, koma umunthu ndi nzeru zomwe zili mwa olemekezeka a Dr. Chikondi Lisimba Mpokosa. Ndikukufunirani zabwino zonse pamene mupanga chiganizo kuti ndani amene akatibweresere chitukuko, ndani akatilankhulire ku parliament, komanso ndani amene apitise patsogolo chitukuko cha dziko lino la Malawi. Ndikufunirani zabwino zonse, komanso ndikupemphani, sindikulamula, kuti kawakumbukireni mayi Mpokosa kuti atsogolere zomba malosa. Siza chinsisi kulankhula nkhani za umphawi ku Malawi kuno, ndiponso zomvetsa chisoni kuti malemba kapena masamu science research ikusonyeza kuti tsopano ku Malawi kuno tasauka kuposa mwina zaka 30 zapitazo, ndipo umphawi ukungooneka pa nkhope zathu kuti ku Malawi kuno kuli umphawi. Pafunike munthu woganiza bwino kuti athandize dziko, athandize constituency, chigawo, kuti umphawi umene uthe. Dr. Lisimba Mpokosa, please kakumbukireni amayi ndi abambo. Apa sizoyang'ana kawiri katatu iyayi kumaphunziro ozama.
kumapemphero ndi aprofeti samapempheretsa. Atsikana tengani chitsanzo kwa mayi Mpokosa analisikana ngati inu. Tafunsani kuti zizatheka mwanji kuti aphunzire chonchi mozama nakhala dokotala wa science komanso nagwira ntchito zopambana kwambiri mdziko lino lapansi. Ndikufuna zabwino zonse zomba malosa pamene mukupanga kampeni ya mtendere, pamene inu mupanga chiganizo chosankha mtsogoleri wanu kutokhala MP. Tikufuna kuti taona limene akulankhuliramu bwanji pamene akulankhulira kuti kulankhula ndi confidence. Munthu ukazama pa maphunziro kamaziwa zinthu umayankhula ndi molimba mtima. Ndiye inu ku parliament angamangokhala mmene mukaoneramo angamangokhala chonchi. Munthu amagwira ndi azungu pansi pa iwowa pamakhala azungu. Ndiyeno kwagona chani kulilongwe kuja akalankhula akakulankhulirani komatu inenso ndine mamuna nanenso mukumvetsa bwinobwino. Frank mwene fumbo chandi ameneyo sitimaopa ayayi kulankhula chizungu sitimaopa kulimba mtima fati timaona kuti dziko lino likufunika zakuti we speak with knowledge komanso with confidence. Ndiye phungu amene ndanabwesa zituko kwawo osamangomwa tii kudya makeke kumene kulilongwe kuja iyayi pamene anthu ako akufa ndi njala. Ndiyamikire kuti mafumu mwathokoza mayiwa. Munthu kungobwera kuti ndifuna MP kupereka chimanga kwa anthu kuposa 3000 ndi masewera. Ndiye mukampasa udindo wawo MP kubwere zinthu zingati. Ine ndakhalako ku parliament zaka 15 anthu akwathu kuti khulupirira ine nama ntchito imene ndili kamwana kwambiri kanyamata ndakulira mu ntchito imeneyi. Komanso muona kuti ambuye akatipatsa moyo akalola kuti tikhale amoyo komafika pa 16 pano a Dr. Mpokosa tizamva kuti akutsogola sichoncho kodi. Komanso tizamve kuti Frank mwene fumbo akutsogola ma MP athuku akutsogola. Pali chemwele anga mandauza kuti ansoka imeni kumuzi uko kumaleule uku. Agnes Msiya jua. Amene wanatika imeni tizamve kuti nawo akutsogola. Makhansala athu akutsogola. Ma MP athu ena amene munaona kumzuzu pamene makhazikitsa chipani chimenechi kuchokera kusanje mpaka kuchitipa. Ma MP ya NDP chipani chimenechi sichakumpoto wina asakunamizeni. Ichi chipani cha fuko kuyambira chitipa mpaka na msanje mchinji mpaka na likoma konseko anthu akubwera kuti ife chipani timachifuna chija ndi chimenechi chopanda banga chopanga mlandu ndi wina aliyense. Tsopano choncho pamene tikuvotera Mpokosa ndikuwapemphanso anthu ena malayi muno kuti avotere ma MP a NDP. Kuzomba kuno ine nakhalako ndili mwana wang'ono kwambiri ku Ndola Line pamene bambo anga amagwira ntchito mboma. Bambo anga anagwira ntchito moyo wawo wonse kugwirira boma la Malawi lino tinakhalako kutereku ndabwera kumuzi. Zomba ndi malo okongola kwambiri ali ndi mbiri yapamwamba kwambiri tikamati history. Dziko la Malawi linabadwira kuno ku Zomba. Zomba ndi kholo la dziko la Malawi ndale za Malawi 1898 pamene anakhazikitsa dziko linokhala British Protectorate zinachikira kuno ku Zomba. Anthu kuti timve kuti kuli boma la Nyasalandi ndi kuno anthu kumuzi wa tii oyambirira mali ino nthawi kuzomba kuno chifukwa azungu amakhala kuno. Tikumvana kodi? Komanso nkhondo ija ya 19 First World War, Second World War, ame imene amenya nkhondo imene dziko lonse lapansi amachokera pa Zombapo Kobe Barracks. Tikumvana? So Zomba ndi dera la asilikali. Komanso maphunziro pamwamba kachenje timatero chiwa chaketi fine ndine nkhonde sine nchewa yayi ndine nkhonde. Chansa College kuno kuzomba kumene mwana wanu anaphunzira sukulu Chansa College osamango ndapita ku university opanda zina yayi awa ndapita ku Chansa College awa mwana wanuwe ndi kuno. National Statistics Office yoyamba kuno kuzomba. National Herbarium
kuno kuzomba, prison services kuno kuzomba, dera komanso boma la Zomba municipality ya Zomba ndi mafanene muchitumbuka kuti ndiyo kuzirwa ndiofunikira kwambiri pambiri ya dziko lino. Parliament yoyamba kuno kuzomba, hotelo yoyambirira hotelo Malosa kuno kuzomba. Anthu akuzomba ndiozindikira exposure ya zinthu zabwino zinayambira kuno kuzomba. Kodi nanga funso namabwera, chifukwa chani Zomba sikupita patsogolo chonchi pamene Zomba nakhala town imene yapangitsa kuti Malawi akhaleko? Ndikumva chisoni, ndikumva zakunena kuti National Herbarium yapita ku Lilongwe, National Prison Services yapita ku Lilongwe, Geological Survey yapita ku Lilongwe. So kwakhala chani kuno? This is killing the economy of Zomba. Akupha economy, msamasekere zimenezo. Sizingatheke kuti zinthu zonse zikhale malo amodzi zolakwika zimenezo. Ife INDP mukatipasa mphamvu yolamulira, ngati ine sindikhala president, komuonesese kuti ine ndi achikondi amene apange boma tikhale momwemo, tikapange reverse zimenezi zibwerere kuno kuzomba. Chifukwa anthu ogwira ntchito ma department onsewa amapanga renti manyumba muno, amagula zinthu. Apereka moralo twako zikoma kwambiri nthawi sindike mfundo imeneyo yonena kuti chuma cha Zomba chikubwerera mbuyo pochosa zinthu ngati zimenezi. Anthu anamanga manyumba apangisa rent, anthu amagulisa tomato, amagula tomato, masamba, mabizinesi osiyanasiyana, ndiyeno azikangogula anthu aku Lilongwe. Nzomveka zimenezo? Iyayi, maganizo ameneyo ndi operewera kwambiri. Pamene makamaka lero tikunena nkhani ya decentralization, kuti zinthu tiziponye tizigawe chuma cha dziko chiziyenda bwino, simungamapangenso nkhani ya centralization, kubwerera mbuyo maganizo, kulephera maganizo abwino akayendetsedwe kaboma. Tikumvana makolo wanga? Ife INDP tizakonza ntchito zimenezo. Pamene makamaka tikunena kuti kuzomba kuno kuzikhala ndi budget yawo ya chitukuko ya Zomba, ku Blantyre kumwera pakati ndi kumpoto ndi kummawa chimodzimodzi, izi tikuti zolakwika. Chavuta kwambiri pa Malawi china chonse chasokonekera. Anthu muziko mukangosokoneza chuma cha dziko, ngati boma lalephera kuyendetsa chuma cha dziko pozindikira kuti anthu azamakhale ndi njala, muziwe kuti zizasokonekera. Njala, ine ndikamamva njala ndikumamva chisoni, chifukwa ineyo ndi amalemu abingwa Mutharika tinapasidwa mamendulo a dziko lonse lapansi. Anthu anachokera ku Italy ku likulu la Food and Agriculture Organization, General Secretary anabwera kuno ku Malawi kusanena kuzatsindikiza kunena kuti dziko la Malawi lathesa njala. Osati kungothesa njala kokha, anthu ake ayiza kudya zokwanira, komanso Malawi yagawa chakudya ku mayiko aku Lesotho chaulere cholimidwa kuno, dziko la Swaziland, komanso dziko la ku America uko lotchedwa Haiti. Tinapereka mpunga amene mukulima kuno kuwapasa chuma chaulere, chakudya chaulere. Ine nalandira mendulo, abingwa nalandira mendulo, izi zinalipo era. Komanso General Secretary andifunsa kuti kodi we mwene fumbo mwapanga bwanji kandionetse. Abingwa Mutharika andipasa helikopta yawo imene amayendera ija, tinakaonesa ku Bwanje, tinakaonesa ku Nchalo ndi madera osiyanasiyana kunena kuti aone mayiko ena azaphunzirire kuno. Mwa mayiko amene anabwera kuzaphunzira nzeru za malimidwe amene linawalandiranso linali dziko la Tanzania, linatumiza nthumi zawo ndi aminisa awo. Tinawauza kuti ife tikupanga motere. Pano ndikunena pano nzeru zomwe dziko la Tanzania linaphunzira ku Malawi kuno, panopa lakhala lachiwiri Africa yonse, dziko limene ndi chakudya chambiri kwambiri, nzeru zophunzira ku dziko la Malawi. Ndiyeno ine ndikutha kuona amene amafunsira Vice President kuti kodi mabuku amene aja ali kuti? Ndi alichono chairman eti. Alichono chairman amafunsa kodi mabuku amene munkayendesa zimene zija aliko ku Lilongweko? Kodi nduna zinzanu sizimatha kuona zimenezo?
kuti munathetsa njala kumalawi kuno. Mabuku aja alipo, mapolisi zinazisiya konkuja, koma anthu tikamalowa mboma timalowa zolinga zosiyana-siyana. Ena amafuna kuthandiza dziko, ena amafuna kuthandiza iwo okha. Ndikutsimikizireni ine kunena kuti mukatisankha ife ndi ma MP ndi makhansala athu tiyaphunzitsa ukadaulo onena kuti kodi dziko lino likakhale ndi chakudya mokwanira motani. Komanso dziko la Malawi linakhala lachiwiri chuma chake kupita patsogolo, second to Qatar, 6%, 7.5% growth. Izi zizathekanso. Musavoterenso mwachizolowezi mmene anayankhulira a National Women Director. Taonanizaso pano mwene fumbo wabwera, mayi mpokosa abwera, ma MP makhansala ndi fundo za makono kuti tithese njala umene uli mnyozo waukulu kwambiri. Anthu kumagona ndi njala, anthu malimbirana chimanga. Kwathuku chimanga chili pa 12,000 kwacha pa tin. Koma ndamva kuno kuti chafika kale pa 15,000 eti. Ena kulilongwe ndamva chafika pa 18,000. Tsopano nthawi yokolola ngati ino tikamafika nanga mu September, October zitha bwanji. Ndiyeno tikamanena kuti anzathuwa alephera sikukunyozani iyayi. You've let down the masses. Chifukwa zomwe inu mukuziziwa. Timamva kuti yayi agula fetereza ku butchery kuti zinakhala bwanji. Kugula fetereza ku butchery, kusiya store yogulisa fetereza kukalowa ku butchery zakhala bwanji. Kusolola chasokoneza dziko lino, chuma cha dziko lino ndikuba. Inu simusunga chuma cha dziko la Malawi, ine sindimasunga chuma cha dziko la Malawi. Palibe amene tingampatse mlandu umenewu than our own elected government, which sometimes they feel kulingati kuti anachota kumwambako nakhala pa mpando pamene paja namapanga zinthu zosiyana ndi zomwe Amalawi akufuna. Ife tilibe nanu chifukwa musamati mwene fumba kuti nyoza mwene fumba. Ine ndimamva chisoni fani machokera kumudzi ndikamaona umphawi umene walowa mmuzi lero. Anthu magona ndi njala, kusauka, mankhwala mzipatala kulibe, zambiri zasokonekera, misewu yaonongeka. Zikukhala bwanji pamene dziko lathu la Malawi linali dziko lokongola? Zikutani kodi inu a Malawi? Pamene ndikumaliza, please chonde anzathuwa ndikulankhula zoziona ndi maso. Malo makhala ndi mfundo zokondweresa anthu kuti tikapanga mfundo zimenezi ziwathandize potukula dziko lino. Amba kupereka makobiri, mafumu, makobiri. Kodi zimenezi zithandiza dziko? Kusonyeza kuti fundo zatha. Inu linopemphesa, inu Amalawi nakhalapo pemphesa, inu mmalima nokhatu. Mukapasidwa zipangizo zoyenerezeka mmalima nokha, makhala amfulu pa makomo anu. Malawians have lost the dignity they once had. They've become beggars. They've become desperate. They've become destitute. Why? Because of the incompetence of running a government. Penatu mwina makete manena kuti ndinalakwisa ine mwene fumbo. Chifukwa ena kona zapano zoti kaya amwene fumbo, amalemu achilima, Timothy Ntambo ndi ena ambiri ndikulankhula amene nagwena ntchito pafupi. Tinavutika kwambiri kuti boma ili likhalepo. Sizinali zamasewera, sizinali zamasewera. Sitinkayembekezera kuti boma limene tikulimba mpaka na ine nagwidwa ndi matenda a COVID kufuna kufa pafupi kumwalira kuti zinthu zisinthe. Timaganiza kuti zijazi zinali zoyipa tibwerese zabwino. Tsopano abale anzanga, zinthu mmene zilili pano tinganene kuti zili bwino kuposa ndi mmene zinalili kumbuyoku. Ayimikeza njamene akunena kuti zinthu zili bwino tsopano kuposa ndi mmene zinalili. Aliyense akudandaula. Ndimakhalaso nthawi zina ine mulilongwe nanji mmene mchantha kudandaula kwambiri. Tikapita ku chigawo chakumpoto, chakumwera, kuneno kwa amayi Ndonda, ndinapita kumeneko kapanga msonkhano, anthu akudandaula kuti zinthu sizili bwino. Chonja musamakhale makomiti mwanumo kuti mwene fumba kuti nena kuti tipange naye bwanji. Mupange naye bwanji kuti nditani tsopano? Nditani ine ati ngomukonza mukonze ndine galimoto. Wakuza ni kuti mwene fumba apanga breakdown ndani timukonze. Iyayi ndili ndi mayanga, sinifuna za kese misozi yayi mayanga.
mene anyadira mayi awo Dr. Mpokosa. Mayi wanga ndinawo ndima sunga ngati dzira pano inzaka 91 moti mwina kundionanso pa TV ndima wanyadira iwo samaninyadira ifika anandilera bwino anandiphusa chikhristu chomwe chandipanga kuti ndifike mpaka pamene ndili pano. Choncho zomati amene akunyoza tifuneka chifukwa apite ku ndende iya ndikataniko ine ndikatani chilo sazandiyamikira anthuzi basi mundifuneka chifukwa timukonze talake lapha tilimati ine ndili bwinobwino nasandikonzeya yeti amayi mufuna ndikonzedwe ine koma pozandikonza pote pazakhale ntchitotu pazakhale ntchito andikonze ine iya tiyeni tikonze zinthu limodzi satani fundo siyani kuzitukumula ena ndikamaona lero mpaka na ziko lonse mati gwedegwede kuti awa anali andani awa zomwe tinapasa mavoti amba kunyada tukumu kuti they are the most powerful people in this country. Never, I can't fear them, never. Anthu akulemekeze asamakuope mulungu yekha ndi amene tizimuopa namulemekeza. Choncho amayi ndi abambo ndakondwera kwambiri kuti munatilandira bwino kwambiri kuno kuzomba malosa chipani cha NDP ani ndimangofuna ndikupaseni mbendera ili kuti tikupaseni chizindikiro cha mbendera kuti ndi chani makamaka osamangoona mbendera kuti ndi chani mwasangasanga green uyu amene ali pamwamba pa mbendera yathu akuyimirira mbewu zathu kumene chuma cha dziko lino chimachokera mbewu zimene timalima mosiyanasiyana green ameneyo tamvana. Yero akuyimbika chiyembekezo pamene aliyense ali ndi nkhawa khalani ndi chiyembekezo kuti zinthu zizakhala bwino. Inuyo mukavotanso bwino mukavota kuti poti wina akaupasa 2000 ka 5000 ndiye mupitiratu ndi mavutowa kanani landirani kwa musakavotere yayi kavotereni kusintha zinthu zikhale bwino. Yero ndimene akuyimirira chiyembekezo. Blue akuyimbikira nyanja yathu ya Malawi Shire komanso madzi ambiri ena amakuchera mphiri la Zomba ili amangotsika osathirira mbewu kumusi kuno. Ife tikukhulupirira kuti zinthu zimenezi kuzika pamodzi chuma cha dziko lino chipita patsogolo komanso njala itha mavuto amene tinawo Malawi muno atha zatenge kukufuna mbendera zatenge ukamba chike bwinobwino tiye yako imeneyi ukauza anthu zimene ndakuuza pamwamva komanso ukhanga tuli katikati nawenso. Zikomo kwambiri makolo wanga ife tikuyendera dziko kuyendera wanthu kupereka uthenga wa chipani cha NDP mwatsimikiza lero kuti chipani chimenechi nchafuko. President amachokera ku chigawo cha kumpoto ku Karonga, Deputy President akuchokera kuno ku Malosa ku Zomba ku Eastern Region, Secretary General wathu akuchokera ku Kasungu bambo wakuda Kamanga kusonyeza kuti tonse ana anu a Malawi tabwera palimozi. Ndikufunani zabwino zonse, Ambuye akudaliseni. Amen. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.